leo pamba kategale. Lotapte buigirendu amauri uteu na taitae mena ure. Lolotaro ngehi ure uwegineu eno burogi go tondo u kakabuinie siu puiko konano mauri mo hale korona nagoi wehi. Mauri mo bebena na leleo go moleleo. Mauri mo lehe hurbe ugarea siu mo wahena leleo dena dondogi. I mauri mo waregi na leleo arani siu andondo ambongi go rebrebi mena rombongi ngaha u teure lo mueireni. I mauri mo bebena maile siregi na wai tuegi na eno lo tano tuegi na eno aulu. Me I mauri mo tau na maile mo bile wahen na wai kai rue siu wai tuegi mo eno aulu dena wai mo eno lopapagi. Siu mo eno mwerhei lonona leo. I mauri mo surina henai maile amahaba mo rebi mombongi morani arani tuegi. I mauri mo bebena wai na pumain bumbugi loute kategale siu tano mamaha komaraga. Siu mo eno mwerehi lonona leo. I mauri mo surina henai tano mamaha ure siu wai lagua atahi. I mauri mo lehe hurbe ugarea. I mauri mo bebena ure siregi na lalangai riburundoluegi ra mauri siu ngereran masigi na hurin na nora lalangai riburundoluegi mo masigi lolotano. Lalangai riburibu mo masigi aulu lo rangagi toli lure. Siu mo eno mwerehi lonona leo. Atano mo lombu akinondoluegi ram mauri riburibu ngere lolotano. Kai ram masigi ndoluegi mo hurina lalangai mena nora mauriana. Siu mauri mo lehe hurbe ugarea. Mombongi morani aran kai toligi. Siu I mauri mo bebena aleleo koeno lolongwaile mena ure ngaha. Mahaba siu bin bile wahe na arani denambongi siu ngererain puragi na higilegi taro arani mena higao. Siu ngererain puragi na leleo lawena maile mena mahaba go fage lawena ure. Siu moeno mwerehi lonona leo. I mauri mo paina leleo kairue tuegi lawagi matainaho. Mo leleo korona rani tuegi bitigi afule. Mo leleo korona mbong siu fage I mauri mo tau na visiu. Siu I mauri mo taure lolo mahaba rom betena leleo lawena ure. Siu aho vindeleo koro ralabasigi rain leleo lolorani. Afule vi leleo lolombongi mo legoro labasigi. Me mo wahegi na leleo dena dondogi go mauri mo lehe hurbe ugarea. Mombongi morani aran kai vesigi. Siu mauri mo bebena wai gohoro kena lalangai kinon doluegi ram maso lolo wai go siu ngere ram olo lolo mahaba lo ului ure. I mauri mo tau na ige lalawa mena ige lalabasi bage. Kinon doluegi ram toga lolo tahi mena wai siu bage mo tau na lalangai manu ngerehi doluegi ram olo. Mauri mo lehe hurbe ugarea. Mauri mo paigarea ginire mo bebena. Ige netum na sao siu na lulu lolotahi. Siu gon horongi na tahi ndoluegi. Me go siregi na hinoram olo ran lulu lolo ure. Mombongi morani ran kai limehi. Siu I mauri mo bebena. Lo ure ngaha alalangai gineu maso ndoluegi mwere na kangarue mau ngerehi ndoluegi ram tangka mena turugi
siu mo eno mwerehi lonona leo. Mauri mo tau na lalangai kangarue mau turugi mena kangarue ram tanga lolo tano. Sui mauri mo le huribe ugarea. I mauri mo bebe bena. Kine na vai na tangaloin dena nununde simbonda. Ngere rai ngwere iginde. Rai legoro na ige. Kine uram olo lolo mahaba. Kangarue rau mau. Lolo ure siu agineo ndolwe ram tanga lo nagoi ure. Mena ure ngaha. I mauri teu na tangaloin dena nunune me motau na mwera mena pavine. Motau na mwera mena pavine. Siu I mauri mo waigare aginire mo bebe lawera vena. Rene tu miru na sao lolo ure. Neri lehuri na ure. Ige lolo tahi. Korona kineu ram olo lolo mahaba. Mena kineu maso doluegi ram toga lolo tano. Siu I mauri mo bebe. Koleo. Nambete na toli ribribu doluegi lonagoi ure mena kai ngerehi atoli lure. Ngere rain furagi na kamiru hinaga. Siu nambete na songo doluegi furagi hinaga lawerahi dena tangaloi agineu maso doluegi ngerehi ram dige lotano. Siu mo eno mwerehi lonona leo. Siu I mauri mo lehina kinon doluegi ubeire mobe. Wow! Ugare hago. Siu mo rebi mombongi morani a rani kayonogi. Tabu leo bamba kairue. Siu taitai mena ure rundolue. Mena ginondoluegi ram eno lotanogi. Huri mauri molehi na nona tampanagi doluegi rau dolue. Siu nge mo manga de na nona tampanagi doluegi ubeire lo rani kaimbitu. Mauri mo pai kareagi na rani kaimbitu me mo tau wahea. Mobragi na rani kokona huri lo rani hi nge umanga deni na nona tampanai teu lolo ure. Ngerengaha a valhuri na taro tabuhe I mauri mo tau na tae mena ure. Hungba mauri lo tarohi mo vaire mo vai na ure mena tae. Lo tarohi lambute hate mosigei lolo ure me asongo barang rai tumbute mosigei. Huri hungba mauri vinguina uhete mosigei lolo ure. Me ataloi hati evena uribu lolo tano. Amata mo maluende na tano. Mo horongin na tano. Mo vuina ului tano. Doluegi. I hungbe mauri mo bolo tebue. Dena buye tano. Siu mo mambugin na mambuhine talolong pangona. Nge mo furagina tangaloi. Hungbe mauri mo ribu na talu lolo vanue idin. Lo matainaha mongalo. Mo tau tebue lolo talu. Hungbe mauri mo faina kairam maurin dena tano. Aga indoluegi dam lehire rau karea. Siu rau karea menahinaga. Agai maswana randu. Siu agai loloran karea. Mena asigi romlambe lolibue talu. Awai meuri mo maluende na idin. Mo wagal lombugi na talu. Mo maragataye mo mahanga kaivesi. Mahangagi gategale I bison. Mohale lolopanue havile tayehi. Vatu homu moeno. A vatu homu lolotano hi. Ugare alawagi mena pedola. Ambonagi fabangahi mena vatu maito.
mahangagi waimeuri tuegi I Gihon mohale lolo vanue Kus. Henai waimeuri kaitoligi Tigris mohale suvohi Asiria mohivo lo matainaho mongalo. A kai vesigi ahenana I Ivaretis. Ihungwe mauri mo lai tebue mo taue lolotalu Eden huribena tebue na tambana taye siu mo legoro natalu. Ihungwe mauri mo bebe lawe tebue denagai doluegi goigen lei nge akai lolorani garea mena asigi koi mese kanye huri lorani gomkanye ningo goen mate. Punu ihungwe mauri mobebe vena. Higare tebe itebue vintoga kahea. Neu na iteu na buluine garea hurie. Siu ihungwe mauri mobaina kakaruan dolue indena tano. Kineu ram olo lolo mahava. Siu mo laire lawe tebue huribe ve ngena suri na henara. Me a hava hea mo suri talure. Mobragi henara. Itebue mombete na henai kakarua ngau. Siu agineu ram olo lolo mahava. Agineu mason doluegi lolo talu. Nge lawe na tangaloi ahenana itebue ahungwe vi hangwe na tabulunetea. Siu ihungwe mauri mo vai tebue mo maturu mate. Me tabohe mo maturu ihungwe mo laina kangaune. Siu mo bulutegi na taramhine taliu. Ihungwe mauri mo laina kangau itebue. Momboloe mobragi na pabine. Me molaie mombete alawe tebue. Itebue mo bebe bena. Mombe ngehi ngenga ahui ndena huingu. Vigo ndena vigongu. Ahenana vibragi pabine huri ba uvumai ndena mwera. Siu mofai a mwera vinsirei tamana tona reta hine mombulu mei gahorana rombragi tarambesi katakale. Ngerevunu rom tubrogi tebue mei tumbulo valena su rohemai maitea. Tabu leo bambagai tolu. Nge imata ugelingeli gara-gara ndena kangaruan doluegi hungwe mauri utaure. Mata mobebe lawe na babine. Ahogo hurbe mauri usurigoro gani masikai ramlambe lolo talu. Ababine monduvi mobe. Kamaru gorigenlei na masigei lolo talu. Nge mauri ubebe hurbe. Neri mese gani na masigei molambe lolo libugei talu. Siu goi mese singelie. Mwere goin mate. Ngai mata mobebe lawe babine mobe. Hatebe goin mate te lai. Bai hungbe u ilo hurbe lotaro gom kanye. Amatamu bin leleo siu goi mwerei mauri. Siu ningo goi ilo na kareagin dena asigi. Ibabine molehe hurbe utatari semena hinaga. Siu babine mo lehe karea. Lo matana mo lehe karea hurbe vi mbeten na lolorani lawea mo maraga mo laina masigehi mo kanye. Siu tabohe rom timbumbugi tona tamai netune mo mbete lawea vage mo kanye. Rom kanina masigehi morobo matara mo leleo rom leo hangbe hurbe rom tivurogi. Rom fatu na tutu kato rom bariginire hine. Lotagugi romrongan na hungbe mauri mo digen dumdumi mo vano fumai lolo talu tabuhe aho mo mandamanda. Tebue ton tumbuilo valena rom maraga rom hili lolokai lolo talu ndena nagoi mauri. Ihungwe mauri mo ware tebue mobe. Ningo logo tebue mondubie mobe. Naurongogo lolo talu ngena matagu ba namtivurogi siu namhili. Ihungwe mokato lawea mobebena. Hine mobebe lawego huribe nero mo tivurogi.
Ningo ku geni na mwasigei na usurigo hurbe goi meseganie itebue movevena. Fabine gu bete la wau ngeu bete na mwasigi lavasi la wau nam kanie. Ihungbe mauri move fabine gubena havagi. Ibabine movevena angmata ungeli utau nam kanie. Ahungwe mauri moveve la wena mata bahuri kubeina gineuhi ningo goen toga lobabai arahiana vinliu dena kangarue mena gineu mason dolwe go siu iningo goi surelatei gena tangbangimu lolotano siu goi genina buye vihatena dubi na envei gimiru neri bulumbulu esi mei gimiru siu irenetumiru raim bulumbulu esi meire bage netui babine indarawaga na batumu siu ningo goen kesi na balagena siu mobebelawe babine neu nain fagalawag na kagaras lawego lotaro goi hangobinetum siu lo kagarasi hi ningo gombe hangobinetum lo nom kagarasi hi ningo goi kelbei tamenetum tesiu ngevi legorogo. Ihungwe mo katolawe tebwe mobe bahuri ku rorotagi kahoramu gom kanina masigei hi na ubebe hurbe goi mesegani lune atano moeno lo arahiana huri na nomu pagasile lo gagarasi hi ningo goi kagani findandari lune gom mate lolotano vintumbu karong ginengine siurau ginengine lawego koin geni na ribu esi lolo nume. Siu koi raratongi kom kakani. Finadari lune kom hibo lolotano ndeni na habai guvumai ndeni. Huri ningo atano siu gomule taligu hibo lolotano. Itebue mosuri na henai kahorana wesue. Huri ngeye aritahi tangaloeng maso ndolwe. Hungba mauri mofaina lungwende na vinuing kangarue mobragi lungbe tebue tona wesue go mo lungbe nire. Ihungbe mauri mobebena komlehe hurbe atangaloi mo mwereginde mo ilo na kareaginde na asisiu ngevin mese haha ga hurbe na laina masi gai maswana randu fena kanye ngena masrandu. Hungba mauri mohora tebuende na talu lolo idin siu huribe ngena tambana lolo tano ngehi upumainde nie. Mogondo boho itebue siu motau na lenao sao lo ndubi talu lolo idin lunemat naho mongkalo menambue iburo avi mo kao lune siu ambuehi mo iri gorona turegi mo pano lo kai maswana randu. Tabui leo pambagai vesi. Itebue mo maturugi kahorana wesue mo tinogina maresu mo bamba ken. Wesue mo bebena. Ihungbe mbuluyeu neu na umbulusina tangaloi angmera. Taligu mo bamba netune tuegi ahenana I ebol. Ebol atangalui legoro sip iken nye atangaloi riribue lolotaro matue iken mo walina bulana masi ribu mo bragina nona hogo lawana hungbe ebol fage mo walina totoga bulana sip raunda moe siu hungbe mo habu-hebugi ebol me nanona hure bonbon ngei hungbe vi hebu-hebute meiken menanona hure bonbon mobai iken momero moromasi ihungbe mofebelawe ken huri habagi komero siu kom romasi hurina habagi tarebe andondorimu ugarea nairongare ginigo ngetarebe dorindorimu he garetea me alandom moeno lo gineu esi a asiana mo raraigo lo turegim mo rarai ve nalaigo
nge ningo hogose goi baragini. Iken mobebelawe tuana ebol. Dorban lolotalu. Lotaro ngere lolotalu. Iken momaraga mo ue fagamate ebol. Ihungbe mobebelawe ken. Tuem ebol ngelogo. Ken mondubie mobe. Nahilo etea. Hurbeneu nam legoro tuengu. Hungbe mobebe mobe. Kubei na habagi. Andilo indai tuemu. Mongara lolo tano. Siserigi ngaha. Komtoga lo babai arhayana. Denatano hilogo nge mo wawanga hurbe na lai nandai tuemu dena limemu. Tabhe koi tambana lo tano. Vinhe betena masi riribue karete lawego. Ningo koi toga tesurigisiu. Koi nfuragi na tangaloi ndirandu lo ure. Ken mobebe lawa na hungwe. Nongu bebegiana u lawagi. Hurbe nai weli leye. Bagataha gomlai bohogi eu dena vanue siu goin leheu te siu neu nain tundubundubi lo ure siu ahaba tangaloi vin hangbe au vin ue pamate au. Ihungbe mobebe lawe ken mobe. Tarebe mwerehi hine vin wehiken vin toga lo bebegiana filiue vagambitu. Ihungbe motau na kigilegi luiken mobebe sere hurbe habatangaloi vin hangba vin wehete. Siu iken mo beragin dena nagoi hungbe motoga lolo banue nod lo matainaho mongalo idin. Tahugi leo pembagai lime. Ngengaha alehuri na tangaloi lo haba luitehue. Tavuhe i mauri mombolo na tangaloi u feye de nanunune simbona. Mauri motau na mera me na vavine go mo fai tambe ginire mesiu mo ware ginire a tangaloi. Lo tarogihi itebue hikaona fundolue afigi nga fulugai tolu mombamba na maresu mera hiya nunune simbona. Nge mera hi tamana henana iset. Set u forasiu tebue utoga hikaona fundolue faga welu. Lolotaro hi mombamba na maresu mera mena vavine rausao. Dolueki tebue utoga hikao fundolue faga siwo afigi nga fulugai tolu simomate. Iset motoga hikao fundolue afigi kailime mombamba enos. Lotagug iset mombamba enos. Iset utoga hikao fundolue faga welu afigi kaimbitu. Lolotaro hi mombamba netune iramera goa vavine rausao. Doluegi set hikao na fundolue faga siwo afigi hanga fulundomagai rue simomate. Ienos utoga hikao ngabulugai siwo mombamba kenan. Ienos lotagugi umbamba kenan utoga taligu hikao fundolue faga welu afigi hanga fulundomagai lime. Lolotaro hisimo pambara taligu marisu mera mena vavine rausao. Doluegi enos toga hikao fundolue faga siwo afigi kailime simomate. Kenan motoga hikao ngabulugai mbitu mombamba mahalalel. Lotagugi ikenan u bamba mahalalel utoga taligu hikao fundolue faga welu afigi ngabulugai fesi. Lotaro hi mombamba na maresu mera mena maresu favine rausao. Doluegi ikenan utoga hikao fundolue faga siwo afigi hanga fulu siumomate. Mahalalel hikaona mo ngabulugai ono domagai lime mombamba saret. Mahalalel mombamba saret sium utoka hikao fundolue faga welu afigi ngabulugai tolu. Lotaro hi sium mombamba na maresu mera me maresu vavine rausao. Doluegi mahalalel utoka hikao fundolue faga welu afigi ngabulugai siwo domagi gai lime siumomate. Isaret utoga hikao fundolue
avigi ngavulugai ono dongmagigai rue mombamba Enok. Isaret umbamba Enok siu mo toga hikao fundolue faka welu lotaro hi siu mo mbamba na maresu mera minafavine rausao. Dolegi saret utoga hikao fundolue faka siwo avigi ngavulugai ono dongmagi kai rue siu mo mate. Enok utoga hikao ngavulugai ono dongmagi kai lime mombamba Metusela. Hungbengi undike lategi mei Enok hikao fundolue faka tolu siu lo tagugi mombamba Metusela. Lo tarohi umbamba na maresu mera mena maresu vavine rausao. Dolugi Enok toga hikao fundolue faka tolu avi ngavulugai ono dongmagi kai lime. Enok u dige mei hungbe siu he toga teve nangwarabu nge mohati huri hungbe u leivo hogini. I Metusela u toga hikao fundolue avi ngavulugai welu dongmagi kai mbitu mombamba Lamek. Lo tagugi Metusela mombamba Lamek lo tarohi u toga hikao fundolue faka mbitu avi ngavulugai welu dongmagi kai rue. Mombamba na maresu mera mena maresu vavine rausao. Dolegi Metusela u toga hikao fundolue faka siwo avigi ngavulugai ono dongmagi kai siwo siu mo mate. Lamek u toga hikao fundolue faka tegale avigi ngavulugai welu dongmagi kai rue mombamba netune mwera kategale. Mosuri na henana i Noa mo vevevena. Ngengaha fin fei masuri ikinde dena tambana gagarasi dena limanda dena tano hilogo a arahiana a hungbe uteu. Lotagugi Lamek mombamba Noa nge utoga taligu hikao fundolue faka lime avigi ngavulugai siwo dongmagai lime. Lo tarohi mombamba na maresu mera me vavine rausao. Dolegi Lamek utoga hikao fundolue faka bitu avigi ngavulugai bitu dongmagi gai bitu siu mo mate. Noa hikana fundolue faka lime siu mombamba Sem, Ham mei Jabet. Tavugi leo bamba gai ono. Tavuhe atangaloi mo saulo urerelehe amaresu vavine ram fora lawera. Renetu hungbe ram leo hurve a vavine netu itangaloi ngere hira o karealiu. Me ngere ram lagi meire. Ngere ram filegin denire haro. Siwa hungwe mo vevevena. Nongu tanume fin he toga tea me tangaloi fin maso randru. Nge fin mate nona rani fin toga hikao fundolue afigi ngavulugai rue. Tavuhere netu hungwe ram fano lombe na maresu vavine neture tangaloi me ram hanko maresu lawera. Me ngere tangaloi rau huire karakara. Ngere tangaloi roroa ira nifilim. Lolo ure lo tarohi siu lo tagugi vage. Hungpe mulehi na asiana la ua nora tangaloi lolo ure lehe. Mo vayana siu a tangaloi nora lando asi hogo sie lo tarohi. Hungpe mohagabi huri ngeye u feina tangaloi lo ure lehe mea lolona horo kena romasi. A hungpe mo vevevena neunai horafu hogi na tangaloi hi nau fei lo nagoi ure tangaloi me kangarue. Me nakineu hi ram tanga lo ului tano. Me gineu duluegi ram olo lo mahava bahurinam hahagavi hurimba ineu na naveire. Nge maraga ihungbe u leo mogaregi Noa. Lunehi a falu huri Noa nge tangaloi vuvuhoi. Tangaloi hatebe ram veveginie lo tarohi. Me nge mo dige mei mauri. Noa mbambana maresu meragai tolu. Sem, Ham, me Jabet. Lolo taro nge ngaha
ure he fofohoi te alo nagui mauri, me uhoro ke na vuro. Mauri molehi na ure he fofohoi te ahuria tangaloi lo ure dorindori ne rau hesi gara. Mauri molehi na ure he fofohoi te huria tangaloi lo ure dorindori ne rau hesi gara. Siu mauri mo vevela wenoa. Neu nai feifohogi na kineu mason duluegi. Huria ure uhoro ke na vuro. Hurihi neu nain feifohogi nire mena ure. Sigon faina nom angai tovaravara ke na kai nanara. Koin wahena lologi, koin bulugoro na lologi me tavalavara ke na kineu bumbulugi. Koin bulu na angai tovaravara, mwere ang baravugi, suku fundulue fakatolu, lawagi, suku ngavulugai lime. Ulugi, suku ngavulugai tolu. Koin veye fin robo koin vei na fulugi suku katekale. Siu fin wawanga koin vei na mataitureki, lo ngwararai angai tovaravara lo kai bimbile, lo lalangaki fuine, lo livugeki me kai tolugi lo uluki. Neu nain fei na waka fin wehina kine ngwason duluegi lo fafai tae, fataha na kine ngwaso ngere mambuhire lure lo ure rain mate. Neu nain teu na nungku waratau siaga, me ningo koin fano sulolo angai tovaravara, mei tumbuilo valemu, rene tumumera, mei tumbuilo valera. Koi teu lolo angai tovaravara, kine ngwason duluegi, mweragi, mena favinegi huri rain ngwaso meigo. Kine nduluegi ram olo, kai rue, mohuri na lalangagi kai rue nduluegi ngerehi ram kilu lategi lo tano, raifu mai lombemu huri goi teure rain ngaso. Ningo goi leina lalangai hinaga ngerehi rai keni, me ngerehi rai teu urugegi, hurigo me hurire. Noa ufei na kinonduluegi, mwerehi ya hungwe uvevea lawea. Tavugi leo bambaga imbitu. Siu ihungwe moveve lawe noa vena. Siseringaha ningo me irene tumu, tumbu ilo valemu me tumbu ilo vale irene tumu, nenahulo lo angai tovaravara, huri ningo hogosie tangalevo vohoi lo nagongu nde nakaromo. Koin lei meigo fataha gangarue rau masara hogo kaimbitu. Mweragi favinegi. Mendena gangarue rai masaratea, mweragi katakale me favinegi katakale. Fage hogo kaimbitu, tena kinonduluegi ram olo, taulol mahava, mweragi, favinegi huri vin lulu, taligulo lo ure. Lotago irani kaimbitu fage, na inbete na uhe lo ure huri na rani ngavlugai vesi, bongi ngavlugai vesi, me nain ue popohogi na kineu maso lo uluitano, duluegi ngerehi nauteu. Noa ufei na kineu duluegi ngerehi ihungwe uvevelawa. Noa hikana vundulue faga ono lo taro iwaka. Siu inoa me irene tune, tumbilo valena mei tumbilo vale irene tune rau ehulolo angai tovaravara, huri na waka fin lawa. Angangkarue rau masara mei ngere rai masaratea lo nagona, kineunduluegi ram olo mena angangkarue ram toga lo tano. Kairue, rau ehu mei noa lolo angai tovaravara, mwera mena fafine, mwerehi hungbe u vevela wenoa. Lo takui rani kaimbitugi, waiwaka mo tafuiki mo luluvina ure. Noa hikaona fundule faka ono. Lo vule tuegi, lo rani nga vulugai
bitugi wali waimeuri lo mbului tano ram wowanga nduluegi me matai wai lo mahava ram wowanga. Uhe weno lo ure rani ngavulugei fesi bongi ngavulugei fesi. Tavuhe lo rani gihi musigei noa mi horana me netune Sem, Ham, Jabet me horara rawehu lo angai to varabara. Me lalangai kangarue ta lo ure rawehu lo anga lalangai kangarue ngwangwaogi lalangai kangarue turugi lalawagi mena uwerigi buhogi mena lalangai kineunduluegi ram olo rawehu lo angai to varabara. Kineu masunduluegi lo ure kairue mweragi favinegi rawehu me noa lo angai to varabara. Me lo taro ngere mweragi mena favinegi nduluegi rawehu lo angai to varabara urobo mwerehi hungbe mauri uveve i hungbe mogorogoro na matai turegi. Sio awaga ueno lo ure rani ngavulugei fesi wai uhoro mo lawa mo raga na angai to varabara ta aulu mo tambe na angai to varabara mo maragande na ulu itano. Wai mohoro mo lawa fuhogi lo ulu itano nge anga mo hale lo uli wai. Mera maraga mo lawa lo ure ram lawa fuhogi lo ure mo luluvi na fusi doluagi aulu lo favai mahava. Wai mo maraga mo selega fuhogi mo kakavugi na fusi buegi aulu mundandari fine suku hangavulu ndongma kigailime. Kine waso nduluegi lo tano, kine nduluegi ram olo, kangarue turugi mena kutui tano, ngere ram toga mena tangaluegi nduluegi raumate. Ngere nduluegi mambuhire ram mambu lolo ngwangora, me ngere lo tano mamaha raumate. Siu yuhungbe, u feifu hogi na kine nduluegi, rau toga lo ului tano, pumbugi tangaloi mena kangarue ngere ram toga mena kinunduluegi ram olo lo mahava raumate den ure. Noa meirine tune dengan kangarue lo angai to vara hogosie raumaso. Awaga uhoro rorongo korona ure arani fundulue avi ngavlugei lime. Tavu leo pambagai welu. Mauri mulando noa musigei menang kangarue ngwangwa goa gine unduluegi meye lolo angai to varavara me i mauri mo horona langi mo here lo ului ure me mo faina wai rangwega. Me to moegi mo sosogorona matai wai lolo tano horina wai vin mese malue. Memo sosogoro na uhe lolo mahava. Mea wai mongbega mohivo rorongo taligu. Lo taro hi rani fundolue afi ngavuluga ilime wai mongbega rorongo. Me lo fule ka imbitugi, lo rani hangavulundonga ka imbitugi, angai tovaravara la wa mosanga lo uluivusi ararat. Mea wai ungbega rorongo dondari lo fule hangavulugi, lo muei rani, lo fule ngehi fusi ram marataligu. Lo tagui rani ngavulu gai vesi, inoa ulanga na matai lengi, lo angai tawara hinge umbulue. Me mohora tavarea amanu lawa weu mo vano mo hitundoritea, dandari wai mo mamaha lo ure. Siu mohora nang maragi ndena angai tawara fena leo hurive a wai urovo dena uluitano ngang maragi he huena kineutea fena toga lune huria wai mohoro randu me mo tundori lo angai tawara. Noa mombatoragi na limana lo matai lengi me manu mo toga lune mo laie sulolo anga. Me morarai rani ka imbitu,
me mohora na ngwara tavarea taligu dena angkai to vara. Me lolo revi ang marahi mo fumay taligu lumbena. Wow, mo wali na rai ke ingbaro olive lolo wawana. Me inoa mo ilo hurivea wai mongkangarani mongpega dena ure. Inge urarai rani kei bitu taligu. Nge ngwaraki himuletea lumbena taligu. Siu lo hikao ngehi inoa hikao na fundolwe faka ono dongmagi katakale lo muei fule lo muei rani lo fule hi wai umamaha furugegi. Noa moroa na matailengi lo ului angkai to varavara me mo leo atano umamahambeno. Me lo fule tuegi lo hikao ngehi lo rani ngavulugai rue dongmagai bitugi tano umamaha furugegi. Maori mokato lawe noa fena. Noa, kong maluende na anga, ningo mei horamu mei renetumu mei horara. Koi leifo hogi na gangarue maso meigo kineundulugi ram olo, gangarue me ngere ram tanga lo tano huri rain sao, rain fehuhu, rain sao, fin lulu lo tano. Noa mo malue mei horana, renetune, mei horai renetune. Me fatahana kineu rau toga mei noa lolo angkai to varavara rau melue. Fatahana gangarue lalangai kineundulugi ram olo, mena lalangai kineu ram tanga rang maluenden angkai to varavara mohuri na lalangai nora burigi. Noa mo fonda na fatu furagi na fonda kogona la wehung behuri na nona hurem bonboni me mulai na gangarue mena manu rau masara mohurem bonboni kinire. Ulei katakalen den fatahang gangarue mo wehire mohurara ram kaonduluegi lo fonda kogona mo furagi na nona fefegara la wena hungbe. Me lo tagugi hungbe mo rongo na bonagi morongkara gine la wagi. Siu mondomiginie. Na in mese arahi na ure taligu hati huria tangalo yan domire uwesi tabuhe rau maresuge me tabuhe rau sesiambeno. Huri na tangaloi neu na in mese wahina kineu maso merihi taligu. Siseri ngaha lo ure ngaha taroi ribu talu me taroi lai hinaga matue dena fuigi taroi kamandindi me taroi mangmavi taroi rara me taroi undu taroi rani me taroi mbongi me kinondulugi ngere ngaha rain mese sala vindandari aure vinrobo. Tabu leo bagai siwo. Mauri mo fai tambagi noa me renetune. Me nye mo fefe lawera move. Nen bamba na maresu pinsa huri nen horo lolo ure. Angangarondo legi ramdige garuga bisi me na lalangai manuram olo nyere ram tangalo tano me ige rani matagu gigimiu. Gineu ngere ngahando legi ram toga lo ngwai limemiu. Neu nain bete na gangaro lawe gimiu. Gineu ngwasogi vinvaragi hinaga lawe gimiu. Morena kokotoa mena rirefue nyere na umbete lawe gimiu tomue. Hate huri ye tarbe tarambehi mena nona ngwasoana mena ndaine mo eno tau nin mese kani na ngangaruehi. Hate huri ye tarbe angangarue vin wei na tangloi vin mate neo nain wehe vin mate. Siu tarbe atangloi mo wehi tuana neo nain wehe vin mate pake. Tarbe hine mo pai na ndain tangloi mo hale mo mate atangloi ndolue vin
Fina ndaine vin hale mo mate. Hurilo nagoi mauri nye uwe na tangaloi. Me ningo kongwasigi na sao huru koin lumuhi na urore me koi lulu lone. Siu mauri mobebe lawe noa me rene tone ramti meye. Neu hingaha namrarai pen nain teu na nongu waratau siaga me rene tum lo takum mufage. Me fato pataha na gineu ngaso ngere hilogo ram ti meigo a ginendo legi ram olo angangaru ngongwao me lalanga ngangaru turu ngere rau ngwelue ndena anga I tobara meigo me fage a lalanga ngangaru lolo ure me neu nan membu na nongu waratau gogona siaga megimiu. Me wasoana dolegi nanhi weherete ken waitaligu. Me awaga vinhe ngahigi na urorote taligu. Me imauri mobebe agigi legi hingaha me na waratau siaga nain teuelo libugengu meigimiu me na patahana gineu waso ngere ramti meigimiu me lawe ra nduvi miu ra pomaiteu mosige lolotaro mo pomaiteu. Na teu na nongu hengwe na feirarai lolo tainlengi pena horagina kikilegi waratau siaga mena ure. Tabohe nam lain na tainlengi sulo ului ure me a hingwe mongalo lolo tainlengi neu nain landom bimbin na nongu waratau siaga mo eno lo libugengu meigimiu mena gineu waso ndoluegi hurve bin hati taligu awai vini foragi waka mo hale hurve vin fei hasisigi na waso anandoluegi. Wadaha taruga hengu mo walue lolo tainling neu naini lehe me nain landa bimbi na waratau siaga nyehi vintue hate nduvigi me yeu siu mena gineu waso ndoluegi. Siu imauri mobebe lawe noa mobe. Ngengaha akikilegi waratau siaga na tewe lo libuge miu me patapataha na gineu waso lolo ure. Rene tui noa nyere rau ngwelue ndena anga I Sem, I Ham me I Sabit. Siu I Ham nye I tamai Kenan. I noa rene tune nyere kai tolundolegi me mo magwahe lolo ure. Siu noa nye atangaloi rere hue lolo tano mo maraga moribu na talui karoi inu. Me nye mo maraga mo inu na wai karohi me inu hi mo paie ngwatune mo dandaligi me nye mo laibu hogi na lungwana lo libuge nona sisiu. Siu ham nye tamai Kenan mo lehue na tarambehi tamana mo eno purogi me nye mo pano mo bebea lawe retuana kairue romti varea. Siu Sem tona Sabit romlaina lungwe me rom taue lo singwara nyere funu me rom ndige kenatagure rom kakapugi na tarambehi tamara nye mo eno purogi. Me nyere nagora mo leo suvarea den tamara siu nyere rohe lehina tarambehi tamara tea mo eno purogi. No mo maraga den mena iniunu me nye mo ilod tambigi na havagi netune tahigi uwe lawe. Me noa mobe arahiana bin huri Kenan
me nye vin foragi na kai hora noire tuan. Me nye mobebe. Tambeana lawe na hungwe mauri no Shem. Siu Kenan vin foragi na nona kai hora. Siu hungwe vin tagaragi na tanoi Shabit vin lawa. Me vin sineginie vin toga lolo sisiu no Shem. Siu hungwe vin tagaragi na tanoi Shabit vin lawa. Me vin sineginie vin toga lolo sisiu no Shem. Siu vin toga lolo sisiu no Shem. Me Kenan vin foragi nona kai hora. No toga lo tagui waga higa fundolo vaga tolu abigi ngabulge lime. Noa utoga higa fundolo vaga siwo abigi ngabulge lime unu mombe mate. Tabui leo pambagi hangabul. Nyengaha a velhuri rene tuinoa. Ishem, Ham, Siu, Shabit, Inyere, lo tagui waga, rambamba na marisu ngwera page. I rene tui Shabit, a ngwera I Goma, Magok, Mandai, Savin, Tumbal Misek, Mei Tiras. Rene tui Gome, ngwera I Askenas, Rifat, Mei Tokama. Rene tui Sevan, ngwera I Elisa, Tasis, Rehavai Kit, me Rehavai Dodan. Dena karohi a tangloi lo bambai tehi, rau makahekahe, ram toga lolo tanora, simbora, wanue mohuri na bambagi, me na leora, me rau poragi tau ure. Rene tui Ham ngwera I Kus, Rehavai Misra, But, me Kenan. Rene tui Kus, ngwera I Semba, Havila, Sapta, Rama, me Septeka, Siu, I Rama, I netui Seba, tona Didan. I Kus, mo faragi tamai Nimrod, mo tapuigi, mo faragi tangaloi huire, utoga lo ure lehe. Nyeye, a tangaloi huire, mo mure long bigi, lo babai hungwe, me a tangaloi, ramo bebe huribe, ngwere I Nimrod, a tangaloi huire, ukilugarea, siu mure long bigi, lo babai hungwe. Lo tau tebuigi, nyeye mo retahigi goro lo Babylon, Irek, Akkad, me Kalne, ram eno lo panue lauo warigi sina. Dena udahi, ye mo pano Asaria, como tabuigi, moragasi na Ninive, Rehobot ir Kalab. Me resen, nye mo eno lo liuge Niniva, tona Kalab, a panue renge. Rehavai Misra, nye itamai rehavai Lut. Rehavai Anam, rehavai Lehab, rehavai Nambutu, rehavai Batru, rehavai Kapto, rehavai Kaslu, denirehi a rehavai Filistin rau pumai. Kenan I tamai Sidon, netune togagi, siu fage, netune het. Siu Kenan mo faragi tamai ngaraha nyere rehavai Sebus, rehavai Amor, rehavai Gigas. Nye rehavai Hivi, rehavai Aki, siu nyere rehavai Sini. Nyere rehavai Afad, rehavai Simari, rehavai Ham, lotagugi ahab lui Kenan, rau makahekahe, ram foragi vanue lalaua. Dumui vanu Kenan, momaraga Sidon, fana hurina vanue Gera, go mondandari Gaza, siu mofano mondandari Sodom, Gomora,
Adma me Seboim siu mondandari lasa. Nyere ngaha irene tui ham mahuri na mbambagi a nora leo ta nora me ram foragi na tauraure. Isem nye toga isabit siu umbamba na marisungwera rausao me nye mo foragi na ngwarire irehabai eba. Rene tui sem I alam, yasu, yavaksat, lut, mei, yaram. Irene tu yaram, I us, hul, geta, mei, mas. Yavaksat, itamai sela, me isela, mofaragi tamai eba. Mare sungera kairoe, rufora lawe eba. Kategale a henana suriana belik, huri lolo nona taro a ure mawahe tuana a henana I soktan. I soktan itamai almundat. Selep, Hasamafet, Sera, Hadoran, Usal, Dikla, Obal, Abimael, Seba, Obri, Havila, Mei Sobab. Nyere hindoluegi rene tui soktan. Amahogra toga lolona, mo tabuigi lolobusi mesa, mo eno tae, mo fano, dandari seba, lo ute matanah mungalo. Nyere ngaha irenetui sem, mo huri na mbambagi, anora leo, tanora, meramforagi na ta ure. Nyere ngaha, a hava lu irenetui noa, ngwera, mo huri na karogi siu, a lulugi lolo fanuara. Lo tagui waga, mo lulubi na ure tanglo ram toga ram mawahe lolo ure. Tavui leo, pambagi hangabulu ndonga katikale. Tomuegi, ura ndolegi nora leo katikale, me ram langwa kategale. Nire ram malue ndena tanora tau tomue, ram hivo pagi matana mangalo, ram hangwe na udeta hola lolovanue Babelonia me ram toga lune. Siu nyere rafe vena, ngaraha, nevumai, ugare venda laina tano, damo ndorie, dam hurai, huri vinciaga, mo paragi fatu. Rafaina fatu, mo sao, meram laina wai kolta, mo paragi na mbulu. Siu nyere ram feve vena. Mai, kende nda mbulu na fanu renge, mena fale ulugi vindandari lolo mahaba, huri nda na henanda vinlawo, siu vive kende nda mese mawahe lolo ure. Nye ihungwe mohibo molehina fanuara mena fale tu eulu lolo mahaba, nyere sinombo rambulue. Me hungwe mobevena, woo! Tanglo kategale, me leora kategale, doluegi, me nyengahan nora tavuigi, ve raifei siu, havagineo ramlando hurve raifei, vinfeiana werehi ramlando. Mai, kiendenda hivo huine, me daroigi na nora leo, hururai mese rongo hurina leo noi irehavara. Me hungwe mo file wahera tabuigi aie, me nyerendo loegi lo ulutano lolo ure, me ram siregi, rai mbuluna fano irengetea. Siu tanglo kategale, mo maraga mo waregi na henai utehi Babel. Huri taia hi, hungwe uroigi na leo ndoluegi na ure, me tahi hungwe mo maraga mo wahera lo ului tano ndoluegi lo ure. Ngingaha a faluhuri sem. Tavohe a higao no mondandari fundolo fagatigale me
nye mombamba ya vaksat. Nye lehe upeyana higao kairue lotagui waga. Me lotagugi umbamba ya vaksat siem utoga higao fundolue fagalime me lolotarohi mombamba na maresu ngwera me na pavini rausao. Me iya vaksat toga higao ngabuluge tolu ndongwaga lime me nye mombamba sela. Hunu lotagugi i avaksat umbamba sela utoga higao fundolue faga pesi aviga tolu me loltarohi mombamba netune ngwera me na pavini rausao. I sela utoga higao ngabuluge tolu siu nye mombamba eba. Lotagugi nye umbamba eba sela utoga higao fundolue faga pesi aviga tolu me loltarohi mombamba netune ngwera me na pavini rausao. Eba utoga higao ngabulugai tolu ndongwage gaibesi mombamba mbelek. Me lotagugi nye umbamba mbelek. Eba toga higao fundolo vagabesi avigi ngabulugai tolu me lolotaro hi mombamba netone maresu ngwera me na pavini rausao. Me mbelek utoga higao ngabulugai tolu nye mombamba reu. Lotagugi nye umbamba reu belek utoga higao fundolo vagarue avigi kaisigo me lolotaro hi mombamba na maresu ngwera me na pavini rausao. Reu toga higao ngabulugai tolu tongwai kairue me mombamba seruk. Me lotagugi nye mombamba seruk reu utoga higao fundolo vagarue avigi kaimbitu me loltaro hi mombamba na maresu page ngwera me na pavini rausao. Tabohe seruk utoga higao ngabulugai tolu mombamba naho. Lotagugi seruk umbamba naho nye utoga higao fundolo vagarue me nye lolotaro hi mombamba netone page ngwera me na pavini rausao. Tabohe naho utoga higao ngabulugai rue dongwagi gaisiwo nye mombamba tera. Me lotagugi nye umbamba tera naho utoga higao fundolo vagadegale avigi hangabul dongwagi gaisiwo me loltaro hi mombamba na ngwera page ngwera me na pavini rausao. Lotagugi tera utoga higao ngabulugai mbitu nye mombamba Abraham naho me Haran. Ngingaha a faluhuri tera mombamba Abraham naho me Haran me Haran mombamba Lot. Tabohe tera mo waso tau i Haran mo made lolo panue renge ur lolo tanora saldea nye u pora taie. Abraham tona naho nyere funu rulegi. Ahenai tumbui lovalei Abraham i Serai me ahenai tumbui lovalei naho i Milka netui Haran. Milka me Iska Tamara i Haran. Kosiu Serai umbamba sangwegi maresu teu siu nye netone hatie. Tera molai netune Abraham fagambui Lot netui Haran fagambui ngwelige Serai me rambumbugi ramwalu den fano renge ur tanora saldea huribe rain fano Kenan. Nye tabohe ram pomai Haran ram toga taie. Doluegi tera utoga higa vundolue fagarue avigi gailime me momate lolopanue renge Haran. Tabui leo pambage hangabuldonga gairue.
Siu hungwe mo pepe lawe Abraham. Kofano, ko siregina tanomu, me Rehavamu, me Falitamamu, huri na fanue ngehi na inharagni lawego. Na fi Rehavamu fin lawa, me fin sao karakara. Na infi tambe gnigo, na infi na henamu fin lawa, me ningo kon faragi na karyana. Na fi karyagi nire hi ram fai karyagi nigo, nyere hi ram tangaragi asisigi nigo, na ini arahie. Me asinombundolo egilo urelehe karyana fin huruire duruhigo. Siu I Abraham mofano ngwerehi ahungwe mohorai. Lot mohurie rofano mbulu. I Abraham ahigaona ngabulge mbitu dongwe kaleme tabohe nye mongwalue nde nafanue Haran. Siu aiye Abraham molai kahora na Serai mei Lot netuituana nora bibilangogi doluegi nyere hi rau teu mbumbugi nire mena tangloi nyere rau leire lolo Haran me ramfano si lolo fanue Kenan siu nyere ram dandari aie me Abraham mafana turu lovanohi a fuikei lawahi more tahi Sekem nyere tau Kenan ratoka lolo vanuehi lo tarohi. Siu ahungwe mo haharagnie lawe Abraham siu mo bebe. Na inbete na vanue lehe lawe irenetumu. Lunehi mo hau na fonda kokona lawe na hungwe nye mo haharagnie lawe taie. Siu mo maraga mo siregi taiehi mo pano lo pusi gangarani Betel me mo futu na nona siu lo libu ke Betel me na ute ai lo matana mangalo. Nye mo tau na fonda kokona lawe na hungwe taiehi me mo ware kareagi na henai hungwe. I Abraham mo maraga mo fano rorongo magite.